Quiero leer unos poemas inéditos. Este se intitula Hurá campana y el viejito. Se le acerca cada mañanita y cada tardecita al ranchito, no a la estancia o la quinta, sino en medio de un montecito. Está el viejito que tiene talento artístico, fue allí escapando de Asunción. Ya no aguantó tanta maldad, globalización, mata identidad, contaminación, alienación. ¿Cómo puede ser que no hice esto de joven?, se lamentaba. Dejó todos sus grandes negocios a sus familiares ambiciosos. Vino a vivir de verdad lo que le queda con la naturaleza. Y quien se acerca a él cada mañanita y cada tardecita es el Hurá campana, para cantarle y escuchar su hípnica polca paraguaya, la que inspiró. Se la toca con su arpa al viejito, que vino a vivir con el vergel, puro lo que queda de este también. Pues ambos advierten que con su antivital masa de soja o vacas de selección, el monstruo urbano se está acercando. Hicieron un pacto de total liberación que consiste en que cuando lleguen los hombres malos con sus incendios, motosierras, tractores o cadenas, el Hurá campana en la copa del árbol más añoso y hermoso se posará, y el viejito el tronco abrazará, bueno, lo que pueda, y de ahí no se moverán. Y para sellar su juramento habían dicho: con este gigante bueno, dador de vida, seremos los últimos que moriremos vivos.